Европаҕа саамай ирдэниллэр идэ парикмахер, Россияҕа сварщик эбит буоллахтарына, кэтээн көрүү түмүгүнэн биһиги республикабытыгар автомеханик эбит. Холобура, бу Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникуму сыллата 200-тэн тахса оҕо бүтэрэр. Массыына хас биирдии чааһын илиинэн тутан-хабан көрөн үөрэтии ордук тиийимтиэ. Бу инникитин автомеханик буолуохтаах оҕолор. Коля Касьянов ыраах Орто Халыматтан кэлэн үөрэнэ сылдьар. Бу профессия наада буоллаҕа. Бу, бу автомеханикка үөрэнэн баран мен автослесарь буолабын, массыына ремоннуурга, шофер, улахан массыыналар грузовой иҥин шофердары буолаллар. Автомеханиктары сэргэ республикаҕа промышленнай тэрилтэлэргэ турбаны монтажтааччылар, электриктэр итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэһиттэр тиийбэттэр. Маны учуоттаан туран быйылгы үөрэх дьылыгар саҥа 15 специальность арыйдылар. Оччоҕо аны үс сылынан саҥа идэлээх кадрдар тахсыахтаахтар. Онтон тутааччы тиийбэтин кыһалҕата син биир салҕанар. Строительство өттүтүгэр биһиэхэ үлэһиттэр тиийбэттэр. Биһиги биир соҕотох профильнай тэрилтэлээхпит коммунальный-строительный техникум диэн. Бу 2 сыл устата биһиги ити коммунальный-строительный техникумҥа уонна строительство өттүнэн үөрэххэ ылыыбытын элбэттибит. Онтон бу дьэ 2-3 сыл үөрэнэн баран бу оҕолор үлэлии барыахтара диэн эрэллээхпит. Исписэлиис тиийбэтэ медицина эйгэтигэр эмиэ баар суол. Бу ордук хоту оройуоннарга. Маныаха биэс улууска медицинскэй колледж филиалын арыйан, кадры миэстэтигэр бэлэмнээһин үтүө түмүктэри аҕалла. Ол курдук Мирнэй, Удачнай, Ленскэй, Ньурба куораттарга Томпо улууһугар күн бүгүн сиэстэрэ идэтигэр үөрэтэллэр. Хоту аһылларга кинилэр баазалара, во-первых, суох онно улахан биһиги холобур кинилэр баазабыт араас специальнай барытын үөрэтэллэр буоллаа дии. Онно холобур кинилэр кинэ узкай специалистара хороҕо уохтар. Ону иккиһинэн буолу биһи наһаа айанныахпытын наада мантан баран үөрэтэргэ. Ону таһынан биһиги студияны өссө көрүөхтээхпит духовнай өттүнэн, нравственнай өттүнэн. Холобур культурнай учреждениелар баар буолуохтарын наада, музейдар баар буолуохтарын наада. Оччо дии биһи полноценный студияны эбэтэр үлэһити ылыахпытын сөп. Орто анал идэлээхтэр республика экономиката хайа салааҕа сайдарынан көрөн ирдэниллэллэр. Онон күн бүгүн тутуу, промышленность, тыа хаһаайыстыбата, транспорт үлэһиттэрэ наадалар. Мария Дмитриева, Василий Соловьев, Вести.